Podés comer bien, Facu. ¡Claro, tengo hambrita! Hacer ruido para comer y encima me hablas con la boca llena. Vos me estás jodiendo, ¿no? Es que está muy rico. Come bien, por favor, Facu. Bueno, está bien. Vos me estás cargando, ¿no? Es que está muy rico. Andarte a la